E tres initiatiefnemers, esnan ku a tuma inisiativa pa skibi e karta awor aki, ta Eden Beach Resort, Buddy Dive Resort i Harbor Village Resort, dus nan tres, ku ta tambe mas den bisindario di e konstrukshon ku por bai tuma lugá na Sunset Beach. Pero m'a komprondé di nan tambe ku nan ta den kontakto estrecho ku nan koleganan di otro hotels na kosta. Dus por ta hopi bon ku mas hotels ta agregá nan nòmber na e karta habrí ku a bai Kolegio Ehekutivo. E karta keda entregá, tin un deadline pa haña un kontesta? Kiko nan ta spera bèk for di e karta ku nan a entregá aki? A entregá e karta ayera, promé ku e komunikado di prensa a sali. Natural a entregá e karta via email serka Kolegio Ehekutivo. Anto den e karta ta puntra pa un kontesta mas pronto posibel. Ya, bo no por forsa Kolegio Ehekutivo, e deadline tambe no por bo no por duna, pasobra ta dependé natural di e desishon primordial, ku ta e desishon di Kolegio Ehekutivo pa duna sí òf duna no un permit di konstrukshon ku tantu eksepshon den dje na e desaroyadó di Sunset Beach Hotel. Por ta un pregunta lo bo no pudi kontestá mi, pero ki bo mes pensamentu ta rondó di henter e situashon ku nos ta den aki pa ku e problema ku a surgi awor aki pa ku henter e asuntu di pèrmit aki? Bon ya, meneer, m'a bisa den komienso, lei pa unu, lei pa tur. E isla ta desaroyando, esei tur hende por mira. Esei tambe ke men ku tin hopi invershonista di pafó ku ta bin, nan ta interesá den desaroyá algu komersial na Boneiru. Mi ta kere ku nos tur ta di akuerdo ku otro ku netamente awor aki ta e momento pa bo tene man na sierto regla, sierto prinsipio. Anto si bo ta kambia e prinsipionan ei, por ehempel den e kaso aki e ROB, Ruimtelijk Ordeningsplan, e ta posibel, pero duna tur hende un fair chance, duna tur hende transparencia y duna tur hende mesun oportunidad pa desaroya hunto cu e isla.